Takulandirani program ya Cruise 5. Cruise 5 lero yafika kuno ku Area 10 ku Lilongwe. Kwawo kwa mulendo wathu wa lero mprogram meneyi Akondwani Nankhumwa. Ndakulandirani program ya Cruise 5. Ndathokoza kwambiri. Ine ndakulandirani program koma kuno ndi kwanu. Zikuwereka kutero kulandira nawe khaleko ngati amati kachipande katherere kama koma kuyenderana kufika kuno tikuona kuti akuno ndafika kwawo kwa munthu fana kuona mbuzi nkhosa inde nkhuku ndembo ulimi umene ndi wanu kapena ndi wa ena akamene amakhala kuno mukudziwa kuti chuma cha dziko lino chili nthaka ndiyeno ngati Malawi sindikuti pakhale Malawi wina tsiku la lero yemwe alibe kamunda pena pake yemwe alibe kambuzi pena pake ndiye kuti no sakukhala moyo wa Malawi ndiye timadalira zomwezo nthawi zina kupeza kandiwo nthawi zina kugulitsako kupeza kuti ndalama ndimene timakhalira akutero tanzathu watu koma kuona kuti nzandiwo kuti zimene zifande ni nkhosa koma zonenepa bwino kwambiri ungoona achakhaza dovu kudzadza mkama. Tathokoza kwambiri mwatilandira Akondwani Nankhumwa kuti kumudzi ndikuti inetu kwathu ndi kumulanje mudzi mwa Mwamadi ndera la senior chief Chikumbu kumulanje kobadwira komweko komweko kokulira komweko. Makolo amachita chani mmene mabadwa kumakula? Makolo anga makamaka amagwira ntchito za chipatala. Mayi anga amagwira ntchito pa chipatala cha Mulanje Mission ku Mulanje komweko. Kwa nthawi zina anazasuntha ndikupita ku Palombe ku Holy Family Hospital komwenso anakakhala tunakakhala kwa nthawi kochepa kufikira pomwe anazatisiya nthawi imeneyo. Na bambo simukuwatchula lukoma? Bambo amwalira posachedwa apa mwina zaka 4 zapitazo analipo amakhala kwambiri iwo mu mzinda wa Blantyre ndikumapanga mabusiness awo ndikumagwiraso ntchito zina zosiyana-siyana. So inuyo kubadwa ndi kukulira mwakulira kumulanje komweko kapena mayendayenda? Kuyenda ndayenda koma sindinayende kwambiri. Ndinganene kuti no mbali yayikulu ya moyo wanga ndakhala kumulanje. Ndikukumbukira kuti kuyambira standard 1 mpaka standard 8 ndaphunzira pa Chisitu Primary School yomwe yayandikana ndi Providence Secondary School. Ndiyeno kulemba mayeso a 8 kuyambirira kulephera kuzalemba kachiwiri kulephera ndiye anakuti kodi chikuchitika ndani ndiye anti yanga ananena kuti bwanji tikutengeni tikupititseni pa sukulu ina kudedza. Anti yanga omwe ndi aphwawo amayi anga anawuso amagwira za chipatala akugwira mpaka pano amagwira kumayani kuja kudedza. Ndiye ndikukumbukira napita kumayani kudedza mchaka cha 1993 ndikukalowa primary school standard 8 pa Chitundu Primary School komweko. Then 1994 ndipo mwino nasankhidwa kupita ku secondary ya Mayani Secondary School. So it worked did usamuka kumeneko? Zinathandiza. Nthawi imene jazima vuta kwambiri kula kusankhira. Kwambiri zimavuta. Na private kunalibe and anthu amabwereza 8 times. Zimatheka ndithu. Timakapeza anthu oti mmene umamba standard 1 wali mu 8. Mmakakhala nawo sokasimo. Pake sokoma anthabe janala akulu. Apakala akulu. Kuti uyu kwa muna uyu ndo standard 8 naona kuti animpangala. Osati masewe. Abakandikama kwambiri. Kumabwereza klasi imodzi 8 times. Komanso mukati olo ndisiye ndizi katatu. Ndizi kapanga cha. Yes. Okay, so sandira kupita kumayani. Ndiye ndapita kumayani kutanthauza kuti kuyambira 1994 kafika 1998 nali pa Mayani Secondary School. Kudedza kumeneko. Tamaliza tinabwera koma nene kunena kuti tili ku school konkuja malinga nene timakhalira ndi anthu nali head boy oyamba kukhala head boy kuyambira form 2. So nali head boy kuyambira form 2 mpaka head boy form 2 mpaka form 4. Head boy makhala form 4 inde komano chinakomera anthu nthawi imeneyo kunena kuti pamene akuchoka awawa koma head boy makhala anthu ovuta kwambiri amakhala anthu osokoneza kwambiri
amasokoneza kuti munthu akusake kuti head boy makao kuti chilipo china chosokonekera chimene umachita ineyo kumano panalibe chosokoneza china chilichonse ndikukhulupirira kuti anthu anangolikonda chifukwa ngakhale kuti akusankhe kukhala head boy pamakhala ma elections mapanga campaign inde pamene paja ene nanena kuti kodi campaign ibwanyi akupanga a form 3 kapena form 4 kaya ine ndipanga form 2 pala wa form 2 form 2 temo yoyamba nangoja kumene ku form 1 ndikatenga mpando pamene ndipo nautenga really ndinaukhala form 2 form 3 mpaka nakumaliza koma kuita kuzisango zimachitika ndithu koma ineyo mapambanabe pamene popo mangodutsabe kumaliza kumayani munaenda bwanji moyo wanu tachoka kumayani secondary school kunali makolo wanga omweno amagwira za chipatala akumulanje aja tsopano akumulanje komanso omwe ndimakhala kudetsa kumene madakafikirako anandiuza kuti inuyo mukapangeso za chipatala lab technician anayamba kupanga ma process kuti nolibwere kuno Lilongwe kunali ku health science mukapange zimenezo ndene nanena kuti ineyo mene ndilili ine za chipatala sinaganizeko kuti mundione mene ndakhala ndikuyendera ine ndimafuna za utolankhani ndiye chifanga khali ku school uko nali ndi newspaper tipapanga timalemba newspaper writers corner writers club and also chairman wa writers club ndinimasangalala kuti mmodzi mwa mamembala a writers club apato pali ku Zodiac yemwe timalemba naye kwambiri Emmanuel Chibwana Mr. Chibwana unali naye ku baadhi anayemba za writers club unali zina bila barani ndieno tachoka nano no ine sindufuna zimenezo ndiye panali mkulu wina wake ku MBC time manager Gracia Mwandira anali ndi school ya utolankhani amati Grefa Communications mu trade fair ku Blantyre ndiye nanyamukapita kumeneko nakambirana nawo nangoti ngomaliza ngothamwe ndisana ndire ndimayeso omwe ma results a form 4 ine napita kukayamba kwa Gracia Mwandira so naphunzira Grefa Communications mpaka ndinachokako ndi certificate amathamene jamati certificate in mass communication ntachoka kumeneko pomweno ndinapitano ndinapeza my attachment ku Ministry of Information napita ku information ananditomeza kumulanje ako information ndiye machokera pa khomono ku nyumba yalayo kumulanje komweko ndi napita pa njinga ndikupasa njinga kapalasa kupita ulendo wa 10 kilometers maenda ndito mapita kwera ndimene zinakhalira komano nalibe ndi appetite yotino ndipangebe maphunziro napanga enroll ndi Blantyre Business College kuti ndichite ndikhale diploma nthawi imeneja Blantyre Business College ili ku Blantyre chapa UCP house paja ndiye napanga enroll mayeso amachokera ku Amateur Education and Research Academy nthawi imeneyo ku Uganda then napanga amati intermediate certificate in mass communication kenako napangaso enroll ntamaliza panepo diploma in mass communication ndo mwewo a Blantyre Business College kenako nakafika mpaka degree ya mass communication nkulekeza panepopo ndieno kuyambira 99 mpaka 2000 ndipo mwe ndinali kuja ku Ministry of Information mchaka cha 2001 napeza ntchito ina ku Malawi Broadcasting Corporation ni mambo mnakuwa kunchira ku MPC napeza ntchito Malawi Broadcast ngati Mtolankhani ngati Mtolankhani mu newsroom ngati editor one of the editors there nakhala kumene kuja kuyambira 2003 2001 2003 mpaka 2004 ndeno kufika 2004 maganizo anamba kundifikira kuti ine ntchito iyi siku lina ndizayisintha
mwamwai in 2008 yeah time nafikano pa position ya amati principal editor yes mu newsroom ndiye mwamwai anthu akwathu ku constituency anamba kundipempha 2008 mbwere kuno muzayimire komano ndikakumana nawo ndimachita mantha malinga ndimene ndinali deralo nthawi imene yoyo yes kuti yemwe amalisogolera dera ngati MP anali MP odziwika bwino kwambiri munthu oti anali one of the founding members UDF kenako anayambisa chipani chake cha National Democratic Alliance MP yake anali olemekezeka Brown Mpinganjira ndiye mati anthu inu mundibwereketsa mufuna ndikalipane ndi Brown Mpinganjira komano nokulapezeka kuti ndikafunsa anthu ajasamamvabe anana kuti ifetu we are determined kuti ino muime so navomera 2008 kuti 2009 ndikapikisana nawo tapikisana anthu akuntchito atamva kwa MBC kuti anthu akupanga zandale nde adalira jona nandiyitana kuti akulu mupanga zandale bwanji mpange chonchi tisana kuchotseni chokani noka ukakhala mkulu amakupatsa mwayo ndiye mwana umangomva kuti pa gate pomwepo asalowesa amene adalira jona anga anali Bright Malopa then what I did navomereza ndikulemba kalata yopanga resign ndikapanga nawo contest under the DPP ticket napita kuma primaries at DPP naliko anthu about 5 ineso mwina anthu samandipasa chance mukudziwa inu being a young reporter kujeni kwa MBC ndalama tako nditoperewera msakambe bali yeno nkhala nthu amandipasa chance ndi anthu mwene mapikisana nawo na big businessmen komabe siku lako la ma primary I carried the day really ndikuima ndikuimira chipani cha DPP sono chipani cha DPP ndaimira abingu apereka ma certificate kwa hivyo anthu ena samakhutisidwa yayi kumapita maripoti kwa bingu na kuti candidate wanoja ajasawina amene ndofoka sanga mugwese BJ sizingatheke so mkati momwemo mnali ndale anthu anambakira support munthu wina ngati independent akuchita besa akupangidwa support ndi chipani bali naye kuti ataona kuti awawa atiluzitsa awatero na ndi munthu akupikisana naye bwanja atakhala uyu so tinaenda choncho voti itachitika zodabwitsa zinaoneka munthu uja amamukayikira uja amene uja anapeza mavoti 11,000 imeneyo pomweno yemwe amaopedwa ayo anapeza mavoti 900 the records are there slide and sachitika abingu anandiyitana the following morning akukonza sono kuti aende misonkhano yothokoza anthu ndanandiyitana tabwerani napita anali kusanjika kuti mati mundiuze zatheka bwanji ena ndiyambuye chabwino ineyo ndikuuzeni maandira even my intelligence reports kuti munthu wanuja sangawina kumene kuti now that's why I've called you because you have surprised me kuti no zimene zatheka bwanji now pokuthokozani kuti no mwachita bwino kwambiri anatulusa maki mdrawer agalimoto ndikundipasa galimoto yako iyi congratulations uzikakwera galimoto si ya chipani ni galimoto yako ya personal just like that kumuna mulisana juane sitimadziwa naso kumana kwamba kumene tu tinaendera tinayamba ulendo wandale sopano parliament tabwera naka chairman wa media committee ya parliament mpaka 2009
mpaka 2011 nali chairperson wa that committee naisiya chifukwa chonena kuti chaka chimenecho chinakomera Bingu kundisankha deputy minister of foreign affairs and international cooperation ndimene zinali. Tikucheza ndi Akondwani Nankhumwa amene tikuyankhula pano ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Pano tikumva zambiri yawo komanso kuti kodi ndale analowa bwanji. Tipitiriza nawo musatalikire. Kusenza kuti mene mamba ndale panalibe wina aliyense kwanu amene anachitako ndale ayi kunalibe. Oyamba nali inuyo. Oyamba ndineyo. Faka ina ali bwanji. Ngabazabwere ena azabwera mwina after ineyo komano ine ndinoyamba kupanga ndale kubanja. Family ena ati bwanji atamva kuti munthu uja atuka kuona kuti waziyamba ndale. Panali ma mixed reactions. Yes. Chifukwa ndikuza ndi kampeni yake ndanenera. Ina kampeni yopya. Yeah. Yoti ina ya violence kampeni yake. Magendedwa mwina akulu opikisana nawo abwere pa nyumba pathu paja mwina kuwapeza azakhale koza takupezani mwalola kuti mwana wanu apikisane nafe kuno ndiye mumuuza kabwera pano kuti kampeni yake ikhale magazi. Zinthu ngati zimenezo zinazopereka mantha. Kwambiri. Inenso ndimadziwa kuti ndikusakidwa. Ndimatha kubwera ndikupanga kukumana ndi anthu kupanga misonkhano ndili mmodzi momwemo kamwina usagona kunyumbako kukagona kaya kwina kwake uko kuna muzi wina wake moyo usuzumira kuti ngagano iyo ona kuti aona amafuna ine amene kuzachitika kuti no chifukwa anandipanga support kwambiri sana ndi amachechi ndikuuza nali tsiku lino lino amachechi abwera ku nyumba tikupanga mapemphero azabusa chani anabwera achipani china ndikubwera ife tikupemphera panja iwo ndikuthamanga ndi mbendera yawo ngati ndikuzazika pamenepo yachipani pachalichi pamapemphero pamenepo. Sunza kuti inali kampeni yake yochititsa mantha komano nthawi zina kuti ukupita mwinako kuchititsa nsonkhano ngopeza anthu akutchingira kutsogoloko ayika chigalimoto cha Pingasase chilole cha Pingasase basi zako muzi zoti awati kama ndodutsa apa kuti ndingakazunguke kulibe sokwina kwa golo kamitsi apa sitikapika zo ku ground ba mune anthu asokhala tukudikira ndikumbukira meeting ina yomwe tinapanga nakapangira kunsinje kwenikweni kuchitakale kuja kuchoka kwathu kuja kupita kuchitakale pita ukakhala pa nsinje kuti mwapanga so ndikuyankhula izi pofuna kuvomerezana nanu kuti anthu ena amachita mantha amanati izitangozisiyani ena amati atapitirizani so komano munthu walowa kale mulingi sungangolina kuti ndituluke malizati yake usanaone. Inuyo mukuyankhula apa ndikuti mwakhala ndithu maudindo akuluakulu angapo oti tikamaona kumalawi kuno ena amangolakalaka atakhalako mwakhalapo nduna foreign affairs minister mwakhalako agriculture local government mwakhalako leader of opposition. Zimatheka bwanji nezi anthu amaona chani mwa inuyo mukaona fasi kuti lundi unoka amene mafuna mipando imeneyi ena samalakaka atafikapo pamenepo. Ndikuona kuti ino iwo ajakafufuza amaona kuthekera makuthekerako sikuti amangokuona yayi ine ndimakhulupirira ndikaona mbuyo amene ndayendera kudzafika pano ndimamuona Mulungu ali patsogolo panga ndiyeno imene amandionera ine kuti uyu atha kupanga ichi ngakhale ali size atha kupanga ichi ndikuona kuti ndi Mulungu yekha yemweno amakhala patsogolo chifukwa mwina ali ndi cholinga pa moyo kuti mwina kutsogolo kuno tikadzafika onena kuti tsiku la ulendo omaliza malinga ku moyo latha zakhale takwaniritsa zomwe Mulungu amafuna kuti tikwaniritse. Akondwani mwakhala leader of opposition kwa kanthawi komano kwinako timangoona kuti ayi leader of opposition koma kenako zinzapeza kuti zinthu
zamba kuvuta tsopano poyamba zimakhala ngati mphekesera kena nkudzaona kuti openly kuti apapa zinthu sizili bwino makamaka ku chipani chimene munali cha DPP chinachitika nchani kwenikweni kuti zinthu zisinthe? Ndi nkhani yayitali koma ndiyesa kuifotokoza mwachidule ngati ndingakwanitse kutero. Ndafotokoza pomwe tinalekezera ngati Deputy Minister of Foreign Affairs 2011 to 2012. 2012 Abingu amwalira, tatuluka mboma Abingu ngakhala sana ikidwe mmanda kunachitika zambiri nthawi imene jamukumbukira kuna midnight 6 yes nkhani yokamera kodi mmene zatere pange chani amene atenge mpando mmene ndi ndani mukaona mu midnight 6 nali momwe moja ndali modi nalimo mmene kamwana kena kake kanali mmene azikula nali mmene komano ine mumana mizana mmene muti inde now tachoka pene paja 2012 tatuluka mboma 2012 we said kuti akulu tiende pangere group tiyambire party napita ku convention ya chipani cha DPP chaka cha 2013 kumene kuja anthu anakasankha Professor Peter Mutharika ngati president watsopano wa chipani, ine nakasankhidwa ngati national director of elections mu chipani cha DPP. Nthawi imeneyo tinaenda mpaka 2014 pomweno tinabwerera mboma. Tabwerera mboma nakhala Minister of Information, Tourism and Culture 2014 kumaso nthawi yomweyo nakhala Deputy Leader of the House ananisankha Deputy Leader of the House. Tinaenda ulendo 2015 kunabwera cabinet reshuffle anandisintha kukhala Minister of Local Government and Rural Development. That Minister of Local Government and Rural Development from 2015 kukafika 2018. 2018 now tunafika 2018 2017 zaka zamene zozo kuli mpungwe yes ku parliament nkhani ya leader nkhani ya chimanga yes pomweno olemekezeka achaponda umana leader of the house nthawi imeneyo amayankha mlandu wa chimanga chaku Zambia kaloswe amanena anthu ndeno napeza kuti waja awachotsa pampando paja pampando wa unduna and zinakomera president nthawi imeneyo 2017 kunipanga promote kukhala leader of the house. So ndakhala from 2017 2018 2019 nali leader of the house mnyumba ya malamulo, kusonyeza kuti no matsogolera ku limene licha koma nthawi imeneyo nali ndakali ku Ministry of Local Government. Kuma 2019 after my elections ndipo ndakhala Minister of Agriculture. 2020 kuti tsopano tikupita no kuchisankho fresh presidential election. Yes. Kunaitikazo reshuffle ina anandipatsa Minister of Foreign Affairs and International Cooperation. So in the minute machoka mboma nali ndili Minister of Foreign Affairs and International Cooperation komanso nali leader of the house. Komano mene pamaendera mwina organization ina iliyonse nkhani ya succession chifukwa anthu amadziwa aliyesa amadziwa nchipani moja kunena kuti tika kuchoka 2014 okafa 2019 Professor Arthur Peter Mutharika apanga first term. From 2019 kafika 2024 akhala kupanga the last term. Ndiyeno nkhondo inambira pene panja from anthu from within. Akamati yangana ina mwina nima rorozo mweno timapanga amaona kuti uyuyu I think pando meno atakuza utenga. Ndiye kunali zinthu zambiri zoyankhulidwa, kunali zochitika zambiri mbiri, mwina maripoti osiyana anakumwa kusokoneza, anakumwa kufuna kutenga mpando wanu mpaka zinthu zija zinapanga degenerate into what you are speaking today. Nakuti nazona kuti mapeto zinthu sizinakhale bwino.
ndiye ndingafotokoza choncho kuti ine ndimaona kuti gwero lake kunali nkhani ya succession yomweno sinali clear kwenikweni chifukwa wina aliyense amaganizira kunena kuti ine ndikhoza kukhala paja ine ndikhoza kukhala paja ndeno mundale anthu ena amakhulupirira kupwetekana kawene sindimakhulupirira choncho aliyense mundale amakhulupirira kupwetekana makhamitu kuti ndale zokuti nanga ino ndandale waponda uje ngona kwa wina wachotsapo umuzika waponda pa cement kuti naponda tukakapeti tukoma tsopano APM ananena kuti anaonetsa kuti sakufuna kuyimiranso yayi andi pamabwera ndituma signal onena kuti chinthu chakuchisiya akunena kuti I think ine I've done my time I've done my part ndichisiye anthu ena mutenge ndipo maina anamba kutuluka ndithu pa nthawi imeneyi aya auche awa kufuna achitenge awa kumona kuti anthuso kumasinika umwina atakhala mkati mwa ndime nadzabva APM ambaso kuonetsa masaini onena kuti koma ineyo I think ndikufuna ndibwerereso inu munayilandira bwanji nkhani imeneyi ninayilandira ndipo nayilandira bwino chifukwa ngati mmatsatira bwino ndine munthu mmodzi yekhayo yemweno ndinanena kuti aliyense akapikisana naye aliyense mwe akayima ine ndikapikisana naye ndipo ndikawina sindikangopikisana naye mukukumbukira bwino kuti tinayitanidwa ife makandidate kunyambado kunyumba kwawo panali ine apo Gadama Dalitso Kabambe Abright Nsaka Abusaja Prophet Mbewe uku ndi anthu amwanamveka anatiuza abwanawo kuti ano inuyo makandidate ndinu ndikupasani mpata kuti nomutani mupikisane ineyo sindikuyima nalekeza pene paja komano chomwe chimachitika from nowhere tinangoona kuti ayamba kupanga mwina front anthu ena ndikunali kuyesera and zimaoneka kuti target imaoneka kuti whatever the case sindikuwa chinalawika ndi chani but whatever the case awa atha kutenga koma nankhomo asatenge ndiyeno kunali makandidate aja kunali kumpanga front mmodzi amati abweresa candidate A amponye pa ground zungulirani azungulira amabwerako zili bwanja ifeyo inesi ndikachita bwino zikuoneka kuti akuchita bwino ndi anankhumu abwera candidate B ile amene mnanansana yende ayi komano akamvetsera kwa delegates feedback inalina ndi makandidate osewa jana yesedwa kuona kuti makandidate amenewa osewa palibe ngati atakamugwese nankhumu ku convention ndiye kumene amakambirana akwanana kuti sono tipange bwanja bwana mkangoyima inu kuti mungamugwese nankhumu ayo ndinu yoto that's why nditamva nanena kuti pasavute whatever the case azanzanga akamva na ndimadziwa nakuti azanzanga akamva kuti APM akuyima sangapikisane naye kwanena kuti pasavute yayi abwere APM abwere apa titani tikapikisane ku convention ndipo no sindokangopikisana yayi koma ndikawina nawo zimene zijenso zimaperekano sono mwina akayangana anthu mbuyo mu track record chifani manena kuti ine ndimagwesa akulu nagwetsa wakuti mboni ulipo muziyakana kumene ndachokako kuti anthu kumene kwagona kwagona ngati akukhala gazi ndagwetsa kumene ndiye kutsogoloko liwe amene angandimitse ya nawo ndikunali njira nina kuti sono ndipange bwanji ndipange devise a strategy ndichita clear the way kuti mwina abwana akubwera basakapikisane ndi munthu ndimuja zinthu zinachitika ma district committee chani zosaziwika muno bwino takuchosani meja manoti inali target yoti amafuna kuthana ndi inuyo osati kuti amafuna kukhazikitsa bata komanso inali to clear the way kuti no ena ayende moyera pano munthu akugwirizana nane kuti no DPP akupita convention azinzanga osewa jamati akapikisana wali kuti anakhala pansi kuti usonyeza kuti no target inali inuyo basi tsopano
izo zachitika inuyo munaonetseratu kuti chipani chipena pake ngakhale mukamalankhula mmanena kuti mumachikonda koma maoneka kuti muntima mwatulukamo kale mu DPP chifukwa chonena kuti andi ayepe mwananena kosa mawu amenewa which rang true kunena kuti munthu oti chipani chake amachikonda munachisumira milandu yambirimbiri chipani chanu mwina kaya mati inakwana nkati pa 13 kandi bwanji kaya ndasangala kuti mwabweresa nkhani aya kondwana kumwa versus DPP kondwana kumwa kuwirana wose kwaika pema kuti koma munthu oti chipani chake amachikonda ngati umachikonda adi chipani bwanji osangovomereza kuti ife ngati chipani tagwirizana ntenti chirezi and you rally behind that person. Ndasangala kuti mwabweresa nkhani imeneyoyo fama kamene milandu 13 milandu 20 kumano tikaitenga milanduyo kuli milandu yake ndi iti oma kunena kuti 13 ndi iti oma kunena milandu 20 ndi iti mlandu oyamba unali omwe tinachosedwa mchipani ine ndi azinzanga analichosedwa mchipani ineyo Ajapi Muhango Agrezeda Jeffrey Ayusufu Ntenda anatichosa mchipani chifukwa chonena kuti azinzanga anachosa chifukwa anapanga preside over the election ya leader of opposition now tachosedwa mchipani pochikonda chipani icho kana kuti kuchipani singachosedwe choncho tiye tikatenge injunction pochikonda chipani fuati khalibe momwemo kunali kuonesa kuchikonda kuchikonda kwambiri chipani chitatu tachitungira madzi tachitutira njero pochimanga ndikwinangodzuka kuti mwachoka ichamuno ngati atichosa titone tala kwa chani mlandu omwe ndikuudziwa oyambirira ndi umenewo. Mlandu wachiwiri unali mlandu wa chani komano ndangoyiwa I think anthu ena atha kundikumbutsa komano ndikaitenga milandu imene inalipo ni milandu mwina itatu koma kuti milandu yonseyo imathamangira kuchosedwa mlandu wachiwiri anandichosa kuti sine vice president wa chigawo chakumwera atakuchosani sine vice president wa chigawo chakumwera mlandu sono chifukwa chani ineyo vice president wa chigawo chakumwera nachira utenga ku convention anandivotera anthu 2018 first I was director of elections 2013 kena ndipange upgrade ndikhale vice president napikisana ndi akuluakulu ake omwe aja zinatheka ndi basi mungu chotsa basi nakaitengeranso injunction so milandu yake sikupitirira itatu yayi kuti muone komano zimapangidwa present as if kuti milanduyo ndi yambirimbiri kusonyeza kuti no chinthu chimenechi chabodzachi chikapanga sink mwa anthu amachikhulupirira zimachitika no milandu kumawa ikono imatenga nthawi ndikatenga nthawi mwina anthu ena amaona ngati yapangidwa multiply pomweno mlandu mwina ndi umodzi milanduyo ndi iwiri munthu amati a lie repeated so many times becomes the truth malinga ndi mene chinthu akuchinenera anthu ndikupatsani chitsanzo cha Dr. Saulos Claus Chilima anthu a DPP akamakamba nthawi imene za Chilima amampasa mayina osiyanasiyana ndiokula mtima is not patriotic ndiowukira ndi abisalomu chani komano the true face ya Dr. Saulos Claus Chilima ndiomwe mwina mwake chifukwa sinanenedwe anthu sayifotokoza ndiomwe mwina imapereka chithunzi chonena kuti mwina munthu ndi olakwika koma munthu yasolakwika ino inalipo nthawi yomwe Dr. Saulos Claus Chilima anafuna kubwerera ku chipani cha DPP ndi ukapanga reconcile ndi President Arthur Peter Mutharika atambitsa kale UTM chomwe chinachitika ndipo ndisangala ndi chinene chimenecho tsiku la lero Dr. Saulos Claus Chilima atayambisa chipani chake cha UTM 2019 anapita ku chisankho anapita ku chisankho 2019
ndi mujano kuna bwera no mpungwe nziko muno ma demonstrations amapanga achilima achakwera HRDC and this country was on fire at that time. Here galimoto yaphwanyidwa, here ma buildings aochedwa, galimoto ya polisi yaochedwa, nyumba za polisi. This country became ungovernable. Ungovernable. Kuti even ngale president wa dziko wajamata kuenda za madolira ndi kumapita ku nyumba zimachitika time manage. Time manage chuma chinachitika. I was a cabinet minister. Inenandira phone 3 times within a week kuchokera kwa national chairman na UTM Anowe Masango. Nda Masango nanduza and zimenezi amasango hata kuzivomereza. Nanduza kuti akulu akufunani Dr. Saulos Klaus Chilima. The first call I ignored, snapide kena yachiwiri yachitatu. This is becoming very serious. Yo sama nina uta akundikatani anangoti alindimao oti akuuzeni. I got clearance from my president, Professor Peter Mutharika. Ndikulandira this request then Martino ndipange bwanji nde anandipanga clear kuti apitani ngakumane nawo kama kumana nawo usakhale usiku ya chifukwa anthu wandoipa anthu amene atatu kupangana chipongo. An appointment was arranged. Napita kunyumba kwawo nthawi imeneyo samakhala kunyumba kwa kumwe timakudziwa kwa nthawi zonse kuja amakhala kuseri kuna kwake mweri ya 43 kuli I think Nigerian embassy kuseri kweni ku office ya UTM uja kuseri kwake kuja ku nyumba inake akakhala napita tukolo kwa masana ndipo manotsi omwe a meeting mene ndili nawo mpaka pano. Then napeza khala pakhonde andilonjera. He took me through his house. We went back to the veranda. Nakhala ndanati ndakuita nani ine ndili ndi mawu oti ndikuuzeni mukuti bwanji alimao ndikuuzaniwa ndayeserapo akuluakulu anga apo a DPP kuti anditengere uthenga upitise kwa Professor Peter Mutharika. Komano ndikuona kuti uthenga chasu kukafika iyayi anachula mayina anthu pano pasi ndikufuna kuachula. Ndi anthu ena ntanguzongoza anthu ena ndiuza kuti kuti uthenga nokafika muze Kondwani uthenga ukafika chifukwa ndakuita nani ndi uthenga wanji ndananena kuti ineyo I'm a patriotic citizen. Zomwe zochitika mdziko muno sizikundisangalatsa zamademozi kuti dziko lino anthu tikukangana tikulimbana tili ndi mlandu ku khoti yani ineyo I would have loved kuti abwana ajandikana kumana nawo to reconcile and move forward. I know kunena kuti alikale ni munthu olena kuti ndi vice president time na vice president ali poyambirira ali vice president Chimulirenji Everton kuti sindikufuna kuti ndipite kumene kuja ndikatengeso mpando wa Chimulirenji. Ineyo I can take up any job koma ndipite kunja kwa dziko lino. He cited dziko ngati America kuti ukakhala kai ku UN kuti koma zikakanika after the reconciliation zakanika ineyo I'm ready to leave the country and work in a telecommunications company inayake ku Dubai. Koma before I do that I want to reconcile with President Professor Peter Mutharika. Now kwa munthu ngati amene kwa munthu yemwe amangomva za Dr. Saulos Klaus Chilima kuti he was painted black like that, it was a touching message coming from him kuti munthu yodi dziko lake amalitenga kupita patsogolo. Now what happened? Ntautenga uthenga napita kwa abwana anga a president ndi nakafotokozera then nauza kuti andifotokozera easy na chabwino ndamva
mupange chonchi ndikuvomera kukumana nawo, but with conditions. And the proposal from Saulos Chilima was that permitting Bagakale ineyo Saulos ndi a president yo. That was the proposal. Anthu atatu. Kuti tikawikirane umboni. Entire president ananena kuti ine ndikumana nawo but with conditions. One, mukamuze Saulos kuti ndikumane naye akachoseka milandu yomwe ili ku court. Sindikakumane naye asana chose milandu ili ku court. That's one. Two, apangise press conference anene kuti no achite condemn ma demonstrations kuti mademo ndopya mademo ndoipa. It is after that I can meet him. As a messenger, I went back to Dr. Chilima na fotokoza nda Chilima nanduza kuti ndamva koma zomwe ndiuzazo ma conditions ako ndovuta muli ndimopangira mwake mene tingapangire zinthuzo usati mene akunenera iwo. Ineyo I have my own proposal how to go about it. One, nkhani yako court sindingawukira withdraw mlandu ku court lero ndi lero. Anthu andindaja ndalama pomwe ineyo sinaja ndalama. I'm just doing it for the love of this country. Koma panopa ife ku court kuja ndi mboni zathu zokwanira 24. Koma pano tangopanga ko parade 13 ndi mboni zathu zilekeza pati zilekeza pomwepo kwina kositipanga. Two, kuti ndime pachulu lero kuti ayi mademo ndoyipa ayi anthu sindikapange zimenezo. Koma ipanga chonchi kuti kuyambira lero anakhuma simuzandionanso ku mademo ndasiya kupita chifukwa anthu aja ena amasatira ifeyo ngati atitsogole. That's how I can do it. Nabwereranso kukatumiza kukapereka uthenga kuti akulu aja kuti mwakuti ndanacha bwino ndamva let's monitor him kuti zimenezo akupangadi akwanirisa in the long run wabezo akulu aja akukwanirisa. UTM inasiya kupanga paredi ma witness Saulos samaoneka ku mademo zinangochitika mene imakhali ya social media siku lina lake enake anakolina kuti anakolima mu social media kuti pamasintha Saulos akupita ndacha koera from there akaenda kupita ma demonstrations. Nalandira a message from Professor Thabit mamona munthu uja sizinachitike. I rushed kwa SKC kupita ndakuti aimwene lies have short legs. Sakuti lichitika Saturday muone ngati zimene zitachitikedi anthu angofuna ngosokoneza zinthuzi. Maybe they know kuti we are talking along these lines koma mwauze kuti sizichitika sizinachitikedi. Ndiye kunali kuti no sono kuna nkhani yokumbutsa sopano Dr. Chilima meeting ijabwanji akulu meeting ijabwanji inaso ndikumafunsa kuja abwana adikirani kaye and it went mpaka nthawi yomwe wa court anagamula sopano kuna kuti tikuyeneka kukhala ndi fresh presidential election. That time Saulos was still pushing kuti akumane ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kenako ndikupanga push nane kuti no appointment iteke pomwe ndinayankhidwa anandiyankha kuti mukamuuze nzanuyo sindikumana naye chifukwa chonena kuti anthu andiuza kunena kuti akakumana ndine afuna andiphe ngati mene anafera Bingu. Mukuzati Bingu anafera kumana ndi anthu komanso ndamva kunena kuti no afuna andiphe akhale president then he wants to appoint you kuti mukhale vice president wa dziko lino. I said,
Okay, but the man tried. It's almost kunenedwazo. Those are just speculations. Now I want. Why am I saying this? I'm saying this to drive a point home. Nana kuti nthawi zina munthu umatha kupentedwa black pomwe you are white. Nthawi zina you can be painted white pomwe you are black. Kuti koma zimachitengera nchonena kuti no munthu wina yemwe akupanga raise my issues ngati amene akupanga raise my issues kuti mwina achite benefit from those types of propaganda kapena mudslinging ndimene zimakhalira pali maissues angapo amene zikuvuta kuti ndimvetsetse. Choyamba ndi chakuti nkhani yoti Achilima akanaganiza zoti akakambirane ndi APM kapena kuti abwerere ku DPP pamene iwo omwewo ndi amene anatengera mlandu wa zisankho ku court mogwirizana ndi MCP. And even nthawi imene ijayo, of course I think it can be ndakhoza kumatsutsana, koma mmene chisankho chitachitika kumaoneka kuti ena amati chisankho sichinaende bwino, chisankho chaberedwa. Amene anatsogola ndi maoti tipite ku court inali UTM. Yes. Kenako ndimene MCP inabwera kunena kuti zoona tipite ku court nkupanga ubale umene uja nkumayendetsera mlandu uja limodzi. Zingatheke bwanji kuti munthu oti akutengera nzake ku court nkumanenanso akutengera nkhani ku court kuti chisankho sichinaende bwino poganiza kuti wabera ndi amene nkumalinso afuna akakambirana naye amvane naye ankaganiza motani pa nthawi imene. Politics is dynamic. Yes. The decision I'll make today in politics kuti tapanga chonchi tizenda chonchi nthawi zina umatha kuyang'ana mbona kuti I think decision need to be reviewed. Tipange review decision in politics umangotenga chomwecho kaka kumangoenda nacho kutheka kunena kuti mwina mwake iwo anapanga reflect na kuti ichi sichikuenda bwino apa, ichi sichinaende bwino kapena kuti tizikoze zinthu zikhale chonchi. So zinganene kuti apoti anapitisa mulandu ku court kapena yapoti no iwo ndomwe anali in the forefront. Zinthu zimatha kusintha pandale. A day in politics is 1000 years. Mu 1000 years imeneyi mkuganiza kwawo kunali kuti UTM ithe anthu onse abwerere ku DPP kapena angokambirana UTM ipitirize ngati chipani DPP ngati chipani koma athetse mulandu ukhoti ankati zikhala bwanji. Painepo I'm not sure. Mwina zimene zomwe munamafuna kuti no akakumana ndi APM akakambirane kuti this is what I want. Zosana ndiuze. Komano ngati wamaganiza kuti okhala ndipatsa ntchito yopita kunja nkutere mwina ndoti tsogolo la chipani samaliganizira tu pamenepo inanga iwo akanakhala ndi maganizo kuti ulala ndipatsa ntchito ya kunja chipani kulise. No, it's difficult to say. Chifukwa chonena kuti maganizo amene ndanenera sindikwazi tomwe ndafotokoza pano zomwe ndikuzidziwa makuti mu maganizo mwawo munali chani zimenezo zomwe na ma details ameneyo akanakakambidwa ku meeting iyo yomwe inalephereka sinachitike. Nkhani ndiyopatsa chidwi chifukwa anthu ena amanena kuti inuyo anankhumwa ndi amene munapangitsa kuti Achilima asamagwirizane ndi APM kufika mpaka napoti atuluke mu DPP akafike mpaka napo makambitsa chipani chawo. Anthu amati inuyo ndi amene munayambitsa zimenezo. Ndi zomwe ndakuwuzani zija kuti pali anthu ena amatha kupanga chinthu ndikuthamanga kupita kusogolo ngati chinthu cha apanga siwo ndikuwaveka ena ake chinthu chicho chinyawo china chake sichimenecho koma good enough eno akewo Achilima amadziwa kuti chinachitika ndi chakuti. That's why maybe he trusted me kuti no ineyo mene ndikuonera uthenga wanga kuti uyende upite uyende chonchi. Ino mukumbukira kusagwirizana pakati pa anthu mu DPP ndi Achilima kunafika pa mponda chimera kunali ku BICC Achilima kupanga za reforms. Yes. And amasegulira amachita present program inake a president tiso analikuwa kwa dziko. Now popanga presentation, PowerPoint presentation, that's where Achilima anagwira waya wa magesi mu DPP chifukwa ananena kuti mina apanga PowerPoint presentation amayerekeza mbalame zina zake zimauluka mlengalenga. Ndamanena kuti mbalame iyi muione mene zimauluka ngati gulu imasogola ndiyo imabwera pambuyo zimapanga chonchi wapa sogolo uja akatopa amabwera pambuyo ine mathamanga makatsikima imene jande ina live waya yomwe anaponda Achilima chifukwa tsiku lomwero
zomwe anayankhula zija ndi anthu omwe samagwirizana nawo omwe amaona achilima ngati ndi threat ndi munthu woti angobwera muchipani komanso muchipani mu anthu amakana kuwapasa mpando achilima analibe mpando ku chipani cha DPP despite being the vice president anthu amapasana mipando ndikumagawana mmene muja. Now chomwe chinachitika ndi chani mmene achilima amafika kwawo kuchoka kuja anakapeza gulu la atsogoleri a chipani lili ku nyumba kwawo ku area 12 utiuze umatanthauza chani mmene lijende kuti kunena kuti bwana athu aja akalamba iwe bwana athu aja atopa iwe ufuna ukhale patsogolo gulu lina amene mulapita ku State House akukambirana kuti munthu amene tipange naye bwanji. Wiki omweyo kunabwera cabinet reshuffle achilima nthawi manager amapanga za disaster management office anayichosa department ija inapita ku Homeland Security ngati mukumbukira. That was the reaction ya zinthu zimene zota uyu asayendeso akutisokoneza. Now I don't know kumano nyinto anthu amazibisa zimene zijonda anthu ajokuti achoke anachoka mwina chifukwa cha anankho sanachoke chifukwa cha ine anachoka malinga ndimene amamvera kuwawa mkatimo kungotino mwina mwake kumva kuwawa kwawo mmene anakupangira translate anagana zoti achoke kumano ineyo namva kuwawa mchipani cha DPP sinagezo ndichoke ya nando ndikhama muno mpaka ndichose basi ndimene zinakhali. Kubwerera kwa inu tsopano APM komanso anthu ena amaonetseratu kuti poyamba zimakhala ngati mmene zimakhala ngati mphekesera yabe koma zinadzaoneka ano poyera kuti sakukukhulupirirani kuti mupitirize kukhala mchipani kapena kuti even kuti mukakhale mtsogoleri wa chipani ndipo mawu amene amamveka kwina analonena kuti awo adzatigulitsira chipani uyu adzatigulitsira chipani so ena ndi ena ndikhoza kukhulupirira koma uyu adzatigulitsira chipani zimachokera pati zimenezo zomwe ndakuwuzani kuti zimachokera ponena kuti no anthu amayang'ana now succession kuti Jowabu akufuna mpando kuti azachite succeed nankhomwaso ali pomwepo komanso Jowabu uyo kuti akakhalepo kuthekera alibe tipange bwanji. So it was resolved to ikhale politics of elimination yomwe inayamba kuchitika koma pali kutenga mpando nkupitiriza kuchimanga chipanicho koma anthu nkhawa yawo sinayonera kuti asatenge ndi uyu koma nkhawa inali yoti akachitenga agulitsa chipani. Funso limene mwina mukafunse kwa anthu omwe ali pa grassroots ku chipani kama district governor ma constituency governor kunena kuti kodi mmene anankhumwa anali mchipani kuyambira ka 2013 maudindo amene watachula aja apanga chani mchipaniwo ma contribution omwe achitika ku chipani kuti anankhumwa ndotani kunena kuti mpaka tsiku la lero adzuka nena kuti sona achitenga chipani chomweno apanga invest in njira zosiyana-siyana ndi achitenge chipani amachita invest mu chipanicho from 2012 kufika kuti akachigulitse ubale wawo ndi anthu ogulisawo omwe atakachigule chinthuchi unali wotani kwambira poyambirira penipeni from the word go unali wotani so ndi zinapangidwa create even mpaka panopa yes tayambisa chipani cha PDP mupeza kuti anthu ena chipani ichi akuchipanga sponsor ndi MCP akuchipanga sponsor chipani ichi ndi achakwera koma ine ndi achakwerawo ndimanena truthfully ine ndi achakwera sinakumanepo in a meeting one-on-one and talk politics. No, it has never happened. Mwina sipa kufunika kuti muchira kumana pamene afana ndimvetsetse kuti inuyo ubale wanu ndi MCP ndi wotani chifukwa ngakhale anthu enawo amene amakhala ndi nkhawa zimenezo mwina pena kuganiza wawo amana kuti inuyo ndi MCP pali ubale waukulu kotero kuti tikampatsa chipani chathu cha DPP uyu achigulitsa ku MCP koma amatengera pati inaso ndi madabo ndimangomva kuti amatengera pati kapena ndiona ndili ndi MCP kapena ndiona ndikukambirana pena pake ndi MCP inaso ndi madabo moti mukutsimikiza pano kuti inuyo mulibe ubale wina uliwonse ndi chipani cha MCP ndipo no ndikhoza kuyankhula mukuyang'anani ona kuti palibe mgwirizano wina uliwonse ngati chipani cha PDP ife kupita chitsogolo ngati chipani
fundo zathu zikupita zikutengera malinga amene tifotokozere ku convention masiku angapo akubwerawa. Koma nkhani yake ndonena kuti no mukazamva unena kuti ayi anankhumwa ndi MCP ayi. Ndibwerere mbuyo pang'ono kukhazikitsidwa kwa chipani chimenechi cha People's Development Party PDP. Kuti chinali mapulani kapena zinangochita modzidzimukira kuti apa zafika apa ndi I have no choice ndingopanga chipani kapena you always had this plan kuyambira kalekale? Panalibe mapulani otino ndiyambisa chipani, panalibe chifukwa the way I grew in politics with Bingu, I took myself as a genuine and bona fide member wa DPP. Komano zachitika zijakuti atichosa nchipani, panali that pressure na muyankhule kuti no mukupanga bwanji mukulowera kuti. And I must tell you this the week we were fired, I got my delegations atatu from different political parties. Oh yes, bwana nikuno Spanish tatu bwana nikuno, including MCP mukuine nayo. Oho, UTM, PP, bwana nikuno tipange chonchi mukhala hapa komano yankhanga nali remote nakuti aita thokoza koma ineyo panopa I'm building my own house and I'm reflecting kuti kodi ndipanga bwanji mapangidwe ake. Chifukwa chitapangidwa chipani chimenechi anthu ena mpamana mwaona timanena uyu anali maganizo ake kale. Ayi maganizo ake panali. Uyu anali onani apa kungorera munthu panali anthu ena olina kuti no muyambise chipani ena iyayi mulowere zipani zina iyayi mungokhala now timachimachita way kwambiri naona kuti ingoyambisana chipani chifukwa mukayambisa chipani mukhala ndipo ponda in politics and kuti mungopita mukakhale basi muchipani china akutenge na zipani zina. Anankhumwa mpando udakoma chotani osangovomera kukhala mu DPP kunena kuti chabwino APM omweyo atsogole mmene anachitira anthu ena kuti we fall back we support him. Koma inuyo unena kuti ya ndiye simukundimva chifukwa mukutsatira ndikunena kuti mujipani najira kuchosedwa mmene timayamba PDP. I was not a member wa DPP. Inu simunawerenge inu sakapepesa bwanji chilipo chimene amafuna muchite mudakachita chimene chocho kuti akuluakulu kuti mutivuto ndi chani. Ayi weyo apa oteyo munthu akamakapepesa amayeneka achita appreciate kuti ndalakwa inuyo simunandira kwire ndi ndikuzeni kuti a job ndipepeseni munthu simuna chino semene munakuitsa mu mundifunsa kunena kuti no mundifunsa kunena kuti ndalakwa chani chifukwa inuyo ine sinalakwire munthu sinalakwire chipani. Nawo munthu onena kuti no abwere azapepesa akwenika munthu ofuna kupepesedwayo misonkhano chamachititsa kuja ayi Golden Peacock ayi anakuma no misonkhano ya Golden Peacock I just attended. I was vice president of the party from the southern region. I was invited by my secretary general. I had to attend. Now just because I've attended the meeting basi tiachose chani just for the sake of attending. So panopa komanso kuti muone si anthu onse oti omwe anachosedwa kumene kuja omwe anachita attend ena mulando omwe opanga attendio ena analandira nawo suspension 9 months ena 3 were fired or 4 were fired from the party. Enawo basi azimatera olopa school mesa munakhawa head boys zimachitika zimenezo kuti school yaphwanyidwa ena amati mulipire ena amalandira masasi ena amachotsera popo ndimene makhalira ndimene bwanji osachosa school yonse kuti ayi koma inuyo ndiye kuti munali ma habitual offenders nchifaka naona kuti sitingapatse chibalo chimodzi. So whatever the case the point I'm trying to make tena kuti no if ine ndianzanga sitinachoke mu DPP anachita kuti chosa panopo inuyo PDP ndipo anthu ena ataona dzina imene anthu ena amaseka kuti uyu ndi wa DPP ndi basi ona nivinika chipani kake kuti DPP akuchita kuonekera there's a lot of DPP in this region. Ubale wanu uli bwanji a PDP ndi a DPP ndi woti panopo mmaonana bwanji?
ifeyo ngati PDP ukumana panjiratu mpaka natu osapatsana moni ungolusana ngati basi ayi ifeyo ngati PDP ndi zipani zina timakhalirana bwino ine ndimakhulupirira kukhalirana mwamtendere regardless of political affiliations. Panali kankhani kena kamene ndimamva kamene mwina mukhoza kutitsimikizira kapena kutsutsa pa ubale wanu umene anthu amaganiza kuti ulipo ndi MCP kuti mmene inu mwapanga chipani chanu cha PDP mwaona masomphenya patsogolo pa 50+1 kuti zikadzavuta kuti MCP sinapambane chisankho payokha akamadza kuti tiyeni tipange ubale ndi zipani zina inuyo pamenepo pamene tsopano mukanene kuti tiyeni tipange ubale umenewo. So masamu anu sikuti ali apa yayi ali apo ndipo anthu ena onso mwina aona kale kuti uyu asatinamize uyu maso ake ali apo si kumene mwalinjika kusonyeza kuti no sitingapange ubale ndi DPP, sitingapange ubale ndi UTM, sitingapange ubale ndi AFOD, sitingapange ubale ndi UDF kuma ikuyang'anidwa ndi MCP basi. Is that a fair analysis? Is that a fair analysis? The thing is, let's cross the bridge when we reach there. Ifeyo ngati PDP tunena kuti no tikuika patsogolo democratic principles. Tunena kuti chipani ichi panopa chikuyendesedwa ndi ma trustees alipo 10. Now we need to usher in a national governing council. The party has no vice president, has no other positions. Koma alipo ndi ma trustees 10. Ndio tukupita kwa convention pa 13 ndi pa 14 September. Anthu akasankhe anthu omwe akuwafuna kuti ayendetse chipani NGC. Now ma issues mukuwane nawo kuna kuti azapanga makuti azapikisana kapena azagwirizana ndi akuti simakhala to a one month resolution kwa imakhala committee yonse kaka ndi central committee kaimakhala NGC koma lero NGC kulibeko sitikudziwa kuti ma members a NGC omwe akubwerawo about 58 azakhala maganizo otani. Mwina azanena kuti ife tikufuna kuti tikapange mgwirizano mwina ndi AFOD, tifuna tikapange mgwirizano ndi UTM, mgwirizano mwina ife mgwirizano ndi MCP yomwe ikunenedwayo AI. So ndizonena kuti zomangonena basi chifukwa china chonse chikachitika aliyense amachita hatch theory yake yoti imukomere pa nthawi imeneyoyo. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti ifeyo ngati PDP tikupita ku chisankho ndipo tizapikisana nawo mchaka cha 2025. Ameneyo ndi Akondwani Nankhumwa amene ndi mkulu wa chipani cha People's Development Party PDP. Musatalikire macheza athu akupitirirabe. Tili kuno ku area 10 kwawo kwa Akondwani Nankhumwa amene tikucheza nawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi chipani chawo cha People's Development Party komanso dziko mmene likuyendera padakali pano. Pamene anthu amayembekezera kamene amaganiza kuti ayi zipani zakwana ku Malawi boom chabweranso china kuti kodi ku Malawi kuno zipani za ndale zinakhala bwanji. Ichi ndiye chikusiyana bwanji ndi zipani zinazi chifukwa tikati tichione kuone kuti mfundo zake zikusiyana bwanji almost like all the other parties zimene zilipo kale. PDP kusiyana bwanji ndi zipani zinazi? Mafuna ndikuyankheni choncho unena kuti kusiyana kwenikweni kwa chipani cha PDP ndi zipani zina muzaziona manifesto yake. Panopa sitingakhazikike kumakamba za manifesto ya chipani chifukwa chonena kuti nthawi yake sino tikanena kuti tikufuna tipange chakuti tsiku la lero era athamanga akapanga chimene achita panga kale. Komano ndibwerereso pambuyo pomwe ndakuuza nona kuti no ife tikuyenda step by step. Tinalandira certificate ya Japan pa 26 April chaka chino. Pa 2 May tinakapanga press briefing ku Blantyre kuuza dziko kuti kwabwera Japan pa 2 May. Pa 9 June napanga launch ku Masintha ground pa 9 June. Tinachita slow down chifukwa pa 10 June kunamwalira vice president wa dziko lino and we had to observe 21 days of mourning mpaka
pa 1 August 1 July they about now komabe tinapanga tinanena kuti mwina podikira zomwe tikupanga patsogolo tifuna kupanga patsogolo kuli ma by-election kumangochi ndi ku Blantyre tikapikisane nawo ngati chipani muri munachilowa nachilowa chimenechi cha ino and results mwaona zafutako koma mwaona results very encouraging results for a new political party like ours zomwe zaonesa so kuti koma PDP tisamale nayo kutero koma yo anda president achimati yakuti PDP lisamana moti makonzeka PDP kuli mulowa pa ballot mukulowapo ndipo kwambiri inuyo kuli kuyankhula kosiyana anthu omwe amatsatira ndale ma political analyst mwinaso inu mwamva kunena kuti mene ayendera ma results awawo chipani ichi chimene chikupangira chipani ichi anthu ajangane bwino koma tikuyangana bwino choncho kuti mungapambaniretu koyamba ndizokayikitsa zitakhala kuti zavuta muli omasuka kupanga ubale ndi chipani china chilichonse zinthu ziwiri kupambiro ndakufotokozerani kuti ena fika jamba chinthu anthu amakayika sichitheka koma pitaka chimatheka ndi inunso mukukayika sinoyambirira kukayika koma tizakumane pa 17 September ndi mu 2025 ndi mukayikabe kapenayi zitakhala kuti zavuta nkukayika wanga kukwatsimikizika kuti zavutadi a DPP nkubwera kunena kuti anankhuma tiyeni tipange ubale tilowere limodzi chibwerezachi mukhoza kuvomera sazapanga ubale ndi ineyo ngati Kondwani Nankhumwa ndakuwuza nonena kuti chipanichi chikhala ndenu wake uchiyendetsa kutsogoloko now ene proposal yomwe ibwere kuti kodi awa kuti tigwirizane imabwera imene jatu ku National Governing Council ndikukambirana chinthucho resolution yako meneko ndiyo mweno mwina tidzayitenge ndikupita nayo patsogolo koma kuti lero lisiku layo tizena kuti adzabwera a DPP ndisinthe funso langa ndikuona kuti ndili munthu wandale NGC itakambirana nkuvomereza kuti tiyeni tichite ubale ndi chipani cha DPP tichite limodzi zisankho zimenezi inuyo ngati mtsogoleri mutakhala kuti ndinu mtsogoleri mukhoza kuyilandira bwanji nkhani imene ndira chifukwa it's not my party ndi chipani cha anthu andi anthu apanga decide ine ndekha sindinganene kuti ine sindikufuna zatengera ma members a NGC omwe azakhale nthawi imeneyo kuti waganiza bwanji anthu amanena kuti maje mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho mfundo zathu sizikugwirizana ndi chipanicho ndiye mwina inuyo mukhoza nena kuti koma ndikhoza kuwalangiza NGC kuti chipani chimene mfuna tichena cha ubalechi ndifeyo ngati PDP mfundo zathu sizikugwirizana ya kodi achakhaza anthu akamafika kuti akukambirana kuti apange mgwirizano pamachitika zinthu zambiri makama kuti makomiti timasabu komiti ena makamanga ripoti ku komiti yaikulu akuja tunapita kwa kuti mwakuti kuja akupita kwa akuti mwakuti ife kumatuganiza chonchi bwanji tipange chonchi mfundo zao ndi izi ifeso mfundo zathu ndi izi kumene gogo now zinthu ngati zimenezo kulibeko not even a single sentence on the paper zomwe mukunenazo nzonena kuti mungoganiza ino nona kuti mwina zakhala mwakuti inebe ndikuuze nona kuti kali kati bene izakambidwe pokhapokha kuti takhazika ngati chipani tapanga NGC yathu kwaso maproposal akubwera maproposal otani kwaso ife response yathu ngati timu izakhala yotani ndemangano ndi yotani pamene zinthu zikuyendera mdziko muno tikuyankhula pano mukuona zinthu zikuyenda bwino kapena sikuyenda bwino mama kumbali ya kayendetsedwe ka dziko zinthu sizikuyenda bwino tayimba nyimbo nthawi yayitali kuti zinthu zasokonezeka dziko silikuyenda bwino corruption ili patsogolo Malawi muno zolemba anthu akumawerenga kuti anthu apanga chonchi akupanga chonchi Malawi akupitirira kugula katundu pantengo odula kwambiri komanso kuti muone chifukwa cha corruption ija mukumaona kuti zachinyengo zambiri pakati pa under this government the Malawi Congress Party ndiponso zaonjezeka kwambiri ino munamvapo za Amadia Bridge Foundation munamvapo kuti fetereza ndalama za fetereza
zinaperekedwa ku buchare mwamvapo so kuti no kandi ku seashores kumeneko panopo atigwira pakhosi akufuna ndalama zawo tinatenga fetereza zawo sitinalipire. Pali zinthu zambiri zikuchitika Malawi muno panopa zomwe ndikuona kuti I think governance Malawi kuno panopa yasokonekera sizimayeneka kukhala chonchi zinthu sizimayeneka kuyenda chonchi. Kusonyeza kuti inu mukuona kuti a president achakwera sakuyendetsa bwino dziko lino. Sakuyendetsa bwino. Amayeneka kuti asinthe. Koma ndimanena kuti olo kusinthako ndeno nthawi yake usinthira ili pati. Chifukwa nthawi ndiye yatha tikamakamba nkhani pandale tili ndi chisankho mu September chaka chamawa kusinthako asinthira pati. Zikumakhala zodabwitsa ino kunena kuti ndikupatseni chitsanzo chomwe mwina ine ndikukayika kuti chitheka. Panopa tikumakamba kwambiri boma likumakamba kuti ngongole tikupatsani ngongole nifi mwakuti. Now kuyambira 2020 kufika siku la lero anthu ngongole sanalandire. Ndero pano 10 months to election tikupatsani ngongole ndizona. Chinthu chachikulu chomwe chalivuta boma lomwe lilipo la Tonse Alliance chonena kuti no mene amapanga campaign they convince the people on lies. Kunaliza analonjeza nthu zambiri tizapanga chakuti mene zinachitika kukwaniritsa kukulephereka ndi akupitaso kuonjezeranso zina komabe zinachita bwino kuti likhale phunziro kwa atsogoleri azipani zina kunena kuti mwina chaka chamawa tikamapita ku chisankho zipani zikhala very careful zizilonjeza nthu zomwe ziti zizachitika. 1 2 Amalawi sakhala very careful opanga sieve the information kuti awa kunena zoona awa chizathekadi awa chisichizatheka. So mwina zinachita bwino kuti atonse aja anabwatika nawo Malawi bodza. Ndiye tili muchimene chomwe tikuchiona pano pamene chikuyendera. Inuyo mwayendetsapo dziko ngati nduna maundunaso akuluakulu kwambiri zomwe mukanena anzanu panozo inunso zidakulepherani pa nthawi yanu. Ndiye kuti tiziti amene ali bwino ndani mukafanizira pakati pa DPP mmene amayendetsera dziko inu muli nduna ndi amene akuyendetsa pano kapena nonse zidaukanikani? Zonse zinakanika chifukwa chonena kuti ngati Malawi anafika polikwira boma la DPP mbali ina ndona kuti sitikusangalala nawo ndikulichosa zinalipo zifukwa zomwe DPP yo imayeneka kukonza pofika tsiku la lero. Sindikudziwa kaya akonza kaya sanakonze zimenezo sindikudziwa. Komanso ngati pali nena kuti Amalawi sakusangalala ndi boma ili ziliponso zifukwa zake zomwe ndikunena kuti sizingatheke panopa kunena mmene ndimalidziwira amene limayendera boma sizingatheke panopa kunena kuti kwasala miyezi 10 kupita ku chisankho ndiye icho tichikonza ino kupanga ukwati siku la lero kaya muli ndi zaka 20 kufika zaka zokwana 80 nyumba muja mulibe mwana ndiye basi kumanena kuti kwauza akazanga konzekani chaka chinochi nyumba unomukhala mwana. Are we serious? Amayi ujakhulupirira kuti zimenezo ziyenda. Tsopano izozo zili choncho inu mwabwera apa ndi chipani chatsopano mukuti PDP People's Development Party and yet mwachoka mu system yomweyo munalephera kuyendetsa dziko under DPP pano mukuwadzudzula MCP koma inuyo mukunena kuti ife tabwera moti apapa tikufuna tiyimire nawo anthu akukhulupireni chifukwa chani? Mukaona mundale mezi makaka ndale za ku Malawi kuno tinkotenga za ku Malawi kuno zipani zomwe zabuka kapena asogolo mwakhalapo amakhala kuti anakhalapo kaye muchipani china chomwenso mwina mwake chinachoka mboma tiyerekeze inuyo Dr. Bagiri Muluzi. Dr. Bagiri Muluzi anali mpaka tu secretary general wa MCP koma sana khale anachoka kumene kukhala president wa dziko. Pali zitsanzo zambiri mbira chilima tikunena nawo anali kaye ku DPP nthawi ina ndili chifukwa kokuma kuti pali ma ideologies ena ake omwe kuwaona iweyo munthu nina kuti ma ideologies aja mugulu omwe ndili mwina mwake sindingathe kuwapanga implement bwanji
tipange mwakuti kuti nomuna ziende bwino so kukhala nchipani china kuti inu munali kumeneko ndeno zinakanika ndemupanga bwanyi ndesimoza kwanitsa so ayi mudikire ndakuza mudikire ko ndeta dikira zaka zonsezi palibe imene chikuoneka anthu akhala kudandaula nkhani ya recycled politicians and you are now becoming one because 2013 ufika panopo ndikanthawi ndithu ndione kuti basi anthu chimene mwadziwa ndiyakuti ine ndizingosintha ndikangosintha zovala ndikaonekere uku koma fisi ucha ndi fisi ndithu sakusintha mkati moyo akungosintha zimene akuvala kamba za recycled ndakuza ulendo wanga wa ndale kuyambira 2009 ino ndi 2024 eti ndasintha chipani mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri mwakhala mundale nthawi yayitali kwambiri kuti tinganene kuti inuyo mungabwere pano kumanena kuti muchita zinthu mosiyana nimene machitira ku DPP ndizokayikitsa kwambiri chifukwa mwakhalitsa mu DPP mo ndale zanu zonse utsogoleri wanu wonse mwayamwira kumene koko ndiye pano tinene kuti awabweretsa zachilendo zina zake zatsopano tadikirani muone ndi dziko limene tikuyendetsa pali we don't have time kuti tizidikira tione tizidikira it's 5 years tikudikira kuti kuti napakena kwa tidikire tione chikunena kuti chipani cha PDP mene chayambira ndakupasani sequence zomwe zikuchitika chipani cha PDP chikubwera ndi zinthu cha PDP chikubwera ndi zinthu zanji zatsopano ndendakuwuzani kuti no mudikire kaye chifukwa chonena kuti pokhazikitsa chipani munenera mutaganizirabe kuti mutaona china chakuti ichi sichikuyenda bwino tiye tipange chipani manifesto mudzatiuza kuti zomwe sizikuyenda bwino ndakufotokozerani ndakuwuzani chichakwenda bwino ndichakuti mupanga chani funsonena kuti no ndeno mupanga chani meno ndendo tidikireni kaye tibwera ndi NGC yathuposa chero tibwera ndi convention tidzapanga launch manifesto yathuposa chero apa wakuti ndikuwuzeni ineyo panopa pandekha kunena kuti no tipatizapanga chakuti ayi kodi ngoja za chipani chanu ndi chiyani masamira pa mfundo ziti patili mfundo zitatu chakudya chokwanira umodzi komanso kulimbikira ntchito kumene koko munaonetseratu kuti pali zinthu zambiri zimene zikulakwika mdziko muno koma ma areas awa ife ngati chipani ndipo titakonza izi ndekuti zipanga cascade zifikira kwinako nawo pamene ndikufuna ndimvetsetsepo kuti zimene zozo muzikwaniritsa inenso ndikunena kuti tikati chakudya chokwanira funso lomwe afunsa ndiloona mulikwaniritsa bwanji eti koma mulole tisachinene panopa chifukwa anthu ena atenga chimene chija achipanga implement chimwe tikufuna kuzapangacho ndiye mudzanena patatsala ka 2 weeks kungonena kuti ndi kana kwantha kukhulupirira akufoterera not 2 weeks ndanena kuti ndikubwereza ndikuna mobwereza mulikire kaye tikhale ndi National Governing Council eti a full-fledged party ikhale kuti ilipo ndino andisikale yetu yayi mu September chaka chinochi ndipo tikhale ndi NGC kuyambira October ndipo muone kuti and izizi mukunena zinthu zoti anthu ambiri anena kale there's nothing new in what you're promising zachakudya chokwanira ena makamba zodya katatu anabwera anthu pano tizidya katatu as we are talking right now tikuyenera kuti tikudya katatu pano before ena anabwera ndi fundo zimene nkhani ndionena kuti tikungobwereza nkhani ndionena kuti no koma kuti anthu azidya pakhale chakudya chokwanira fundo zake ndi ziti pamenepo ndiye mundilole kuti ndisazinene pano zimenezo ndisanene pano akutero nakondwa nangu akana kutiuza sikutoti kodi akadafonisa ufuna unena kapena palibe zimene afuna kunenazo koma zilipo tipereke mpata tikuyandika mapero kwa kucheza kwathu ndi Akondwani Nanguma, president wa People's Development Party PDP. Pamene tikumaliza kucheza nanu Ananguma timakamba nkumaseka nkumatani koma nkhani tikuyambirana apa ndi nkhani ya serious chifukwa ndi nkhani yokhudzana ndi dziko. Ife ngaramayo tibe nthawi yosewera tibe nthawi yoseka iyayi. We are the poorest country in the world. Yes. Pali zinthu zambiri akamayang'ana chintseka koma or even list ija sitimakang'ana kuntunda mawa timakang'ana kumusi. Now tikuyenera kuti tiyambe kunena zinthu molimbika komanso motsindika kuti tikuyenera kuchita izi. Nafuna ndikupatseni mwayi kuti mutitsimikizire kuti inuyo mkuona kwanu mutakhalako nduna zaka zonsezi mutakhala munthu wandale zaka zonsezi ndi zina zonse zimene mwachita mwati mutakhalako mtolankhani ku MBC tikuyenera titani ngati Amalawi. Sizoona ayi kuti tingamakhale chitsanzo cha zinthu zolakwika kwina kulikonse ayi titani tisinthe maganizidwe kuyambirira mindset change
ndio mweno ikuifunika kwambiri mdziko munomu. Chifukwa pali zinthu zina zonena kuti timapanga Malawi muno ngati nzika za dziko la Malawi zomwe ngati komanso ngati atsogoleri zomwe sili kuzipanga bwino. Ndi zinthu ngati zimene zija tikuyeneka tisinthe mapangidwe athu tipite patsogolo. Chifukwa chake mukapita ku National Planning Commission Malawi 2063 anafotokoza bwino kuti kodi tizipanga chani tiyendese bwanji dzikoli kuti pakhale sustainable development. Malawi muno ndikupasira chitsanzo chimodzi kuti ndi nchitidwe chonena kuti poti boma ili linayambisa zitukuko izi ndiyeno labwera lina labwera la nyuwani lija limaphwasula zonse ziti akuti kuyamba zawo. Sitikuyeneka kupanga choncho. Pali nkhalidwe wa mboma wanthu kugwira ntchito mboma pamene lasintha mapezeka kuti chinthu choyambirira ndikuchosa anthu omwe akuti ino munagwira ndi boma akuti ma PS kaya ma directors ndikubweresa ena onena kuti amene akuphunziranso pomwepo ndimakhala nthawi zonse muli pa autopilot. Regardless of what, if PDP comes into government today ndikuzapeza kuti mboma mpanopa muli vibrant civil service au amagwira ntchito bwino ntchito akuidziwa palibe chifukwa chowachotsera ntchito ndawapita nekaya ku nyumba ife tibweresa athu ngati achipani. Kwa zimene zimachitika chonena kuti mindset yathu nena kuti apapa tiyeni tizingopanga malinga ndi mmene chipani chathu kuti chipani chisangale. Mwaona ino list yomwe ikumayenda makamaka ngati ku polisi zomvetsa chisoni ngati malista amene ajaliwona nena kuti chifukwa chonena kuti a president akulamula ndi apa Central Region ndiyeno Lilongwe yokha anthu omwe apanga graduate ku polisi 400 chakuti kupeza kuti maboma ena kumwe a president iko komwe mwina si mwina kulibe support yawo sikwawo boma ndi boma anthu 12 anthu 20 tikuyeneka kuti muwafunse anthu aja kupangiranji. It's about the mindset. Ife ino ndiye nthawi yathu yoti nafenso tikulamula tiyeni tikoke anthu akwathu azikhala bwino. We are saying kuti tikakamba nepotism, DPP could have been doing that nthawi imene yoyo komano chifukwa chonena kuti basi ifenso kwabwera chipani china chapangaso chatengaso boma ndi kupangaso zomwe zija two wrongs never make a right. Tiyeni tisinthe kaganizidwe kathu kuti dziko lipite patsogolo. Mr. Kondwani Nankhumwa, as we're winding up, I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. Yeah. But first, I want you to tell me your full name. What's your full name? My name is Kondwani George Malemia Nankhumwa. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? Never. Have you cried over someone? No. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? Very much. Have you killed a sheep before? Oh, yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes, I know. Did you get the COVID-19 vaccine? Yes, I did. Did you get the cholera vaccine? No, I did not. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? I think so. Have you had a crush on someone? Yes. Do you want to be president of Malawi? Precisely, yes. Akutero precisely yes. Tatokoza kwambiri fanya nthawi yanu. My pleasure. Ndikufuna zabwino zonse. Tatokoza kwambiri. Zikomo kwambiri.